nyitsarüti tonü Jerusalem lang züducho. Hütsü shikhe la nyitsarüti adrong amünyi langla palu nguchinyecho nguchi, palu thsanyecho thsa, Jisu tsü akhümchore pü müyutsipü lasih mütsa mülapü licho. Hütsünü hi tingcheh khürünü Jisu te tsingdhingcho. Nyitsarü azikyah du khümchonung mah-o, Jisu-nü arüh te lalingcho. Akhungsang pakhüm khu züdunung mükap. Tunüo khütango züdunung mükapnung ta mükohnung. Tunüo ninglang yanglih wünung nengdang hiba akhungsang pakhüm hi khunung tsatale. Hiba akhungsang lang ko yoba tsü, Tsingrangba-nü khyünyecho akang linung, müfünung, arahkheh müchonung, nü mümohnung, aparü aparü roh-i müinung, trodanung, aparü chongchong rüsenung, azikyah kangnung, parü mükiyochonung, parü nyüm arahkheh yuzi müthsanung, amünyi nguchi amütsa tusü münguchinung, rangchonung, lulangchehnung, ko yuzi linung. Hütsükhang hiba akhungsang pakhüm khu züduchehnung. Bekhyah chirode, khode ku Abüdongba-nü shemüsu trahtre tsü khangdinü, hütsütade mükhümchorütinü tongkhu yaba kukhang chah drongdrongchi, ihrü khyang khangchochang Abüdongba pü yonung. Ta abinü lalingnung. Nührü khüdenü rochonü ihnü mümüdhe. Nührü münyirüti atümung itenü sheko. Nührü nengdang mümemi yoba jüle, hütsüla nührü züdung, ko hütsüla nührü tranung, ko ha müthrekeh ta trapnung. Ta abi yocho nyirü, akhümchorü, abinü khyünyecho nguchirü, khyüchonung, ko Abüdongba akünyang la arüh zürosohnung. Ko hiba yanglih la müchangkaba abi te akünyang la linung.